Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq-or, dawqcawq puq ma de. Yawqnan navluf aqdui aryamq heu yamq-anr yatanq dzoerlar nya-euq mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer-euq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, ma-eu mirkhanq-anr jawr-eu ABC Jarlif dzawzaq deuq nae car-euq khawryaeq-anr narhaq kar-eu. Aqdui laqkhaq tiq caer tiqkawv lof-eu laf-awr, Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer aqdui-anr arnavni guiqlanq biflaf-eu gaqshaq ni hawjawr, teunuiv khof khawf aqdui nae mqtaq-eu, mqkaq sarkaq dawqtawv khoertav dawqtawv yawguiqlanq bif mirnae, aqdui ghawrmawr zaqghaq-eu ma. Aqdui nuima laqkhaq caer, yawguiqlanq sharnoeq ngae, yawqjeq nar yawqhaw muiq-eu, yawzanq noeq shaq jeq maqjav, yawqha taq-awr jaceuq ma. Mqtav ghaqkhaer lof jaceuq, laqkhaq caer noeq shaq lafkhoer-anr jaceuq ma. Siqyoeq yaerdeuq-anr biflaf baqda yawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Uqyaer uqtsaq dawqtawvluf khawf yawbi aqyawf tsaqtsaq povlar paqlar lar. Aqdui lof-eu dzaqdzaq dawqtawv pyurshuir myawqkawv yawqjeq yawqnav luf-awr luf-awr yawbi laf-eu mirnae, aqdui daefnya jawrnya-eu ma. Aqdui nuima laqkhaq caer, yawguiqlanq sharnoeq ngae, yawqjeq nar yawqhaw muiq-eu, yawzanq noeq shaq jeq maqjav, yawqha taq-awr jaceuq ma. Mqtav ghaqkhaer lof jaceuq, laqkhaq caer noeq shaq lafkhoer-anr jaceuq ma. Mqdzaq khawqdawq nyani lof-eu gharduq Miqyaer aqdui-anr biflaf mae. Shaq-eu zanq-eu nar-eu kawv-eu jeq-anr yakaq ngae khawf yawbo saqluf saq uqjuq juq-eu jeq-anr ghaq-awr yawtsaq yawdawr lafkhoer nae jawr nyani nyani yawsheu ghae-eu mirnae, aqdui yawr-anr jaceuq luf ma. Aqdui nuima laqkhaq caer, yawguiqlanq sharnoeq ngae, yawqjeq nar yawqhaw muiq-eu, yawzanq noeq shaq jeq maqjav, yawqha taq-awr Laqkhaq caer nae saqlaq ghoe-awr jaceuq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr yagaq dzeurzaq-eu ABC Jarlif dzawzaq deuq nae car-euq kawryaeq narhaq muiq mir-a lor. Nuisar zalar mir-a lor. Miqyaer jaceuq-eu kawryaeq-anr ya narhaq ngae, nuisar za-awr laqkhaq caer lar mir-a. Tov-aer mar-iq, nymq-mr Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawqkawq-aq, maqnar-euq gar-aq, maqghaqler nya laer aer-eu garkawv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqduq tanqma yawqnan navluf tiqnan lof-aer tiqyamq lof-aer, aqyuif aqnyir deuq naeq-aer tanqjoer lar-awr dawqcawq puq-eu lafkhoer, Miqyaer dawqkawq tiqkawv lof-aer dzawgeuf luf-eu guiqlanq huiqma. Iqnan khawf aryamq keuvlar mae. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma de. Nymq-mr dawqdaq tiqdawq aer ma. Noeqtmq-eu jeq byovle ngae, nuima-anr yawlar-awr, nuikhanr byanlar ngae, laqkhaq caerdaef-euq maqbaw-a. Dawqmaeq dawqtsov-anr maqnar khaq-eu tsawrhaq yaqdeuq-aq, shaqyanq sarpi gar dur mae. Aerkhawf, dawqmaeq dawqtsov-anr narhaq geuf-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq sarbaf gar dur mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawmuiq-aer noeqtaq-awq. Miqyaer dawqkawq-anr narhaq geuf-awr dzawgeuf-eu tsawrhaq guiqlanq sarbaf gar dur mae. Aqyawf-euq zir lafkhoer guiqlanq keuvle taef-a. Aqkaq-euq dawqdaq aer-eu lof-aer, guiqlanq jaq ngae maqjir, ghaqkhav jaq ngae maqloq laer daq-eu dawqdaq jav-eu mae. Muiq-eu jaq-eu tsawrhaq oeqpaq oeqma deuq-anr jeqbir bifnaeq yaf nya mae. Aerkhawf, iqbax mr-eu tsawrhaq deuq-euq pyurshuir myawqganq-aq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq-euq laf-anr taef-aer anrler jir taef-a laer aer-eu mae. Khaqyeu deuq nae mr-euq gar-anr Sanqpaq Miqyaer nuidav dav-eu mae. Aerkhawf, yawtsaq yawdawr deuq-anr-aq, aqyawf gaq-eu mae. Teumirnae, dawqdaq heudeuq yawmuiq-aer noeqtaq-awr, nawq-euq zir-anr jmqgeuf-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr heugar nae nar, Miqyaer-euq dawqkawq Jarlif-anr anr-eu lof-aer maeqnaeq ma. Maqnar-euq gar-aq, maqghaqler nya-a. Shaqyanq maqtanq puq haw-euq tsawrhaq, shaqyanq jeq arnavni khaer-eu laer maqsiq nya-a. Shaqyanq tanqpuq haw-euq tsawrhaq, shaqyanq jeq-anr siqnya-awr yandzeur nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan nawr ymqluf-eu laqngeuq caeqma micaer tiqkanr aqjox-aer ghae-awr nae, micaer laer dovlar-awr nae ymqluf te. Khaqgeuq miqdzaq nae maqpuiv diqpuq nae maqdiq maqkhov-euq gar laqngeuq caeqma micaer aqyawf yawf dovlar-eu tiqkanr-iq maqjav-a. Micaer yawtav tiqkanr dovlarni, miqdzaq nae armyav pov yapuiv-awr, diqpuq nae armyav pov dae-awr nae, micaer pyeufdov lar nya-eu ta. Teugar durni, aqdui tsawrhaqzaq khawf tiqkawv mae. Shaqyanq maqdaq haw-euq tsawrhaq, gardanr coeq-eu tsawrhaq maqpyeuf dovlar nya-a. Lormav yawhuiq 5, yawnyir 1 khawr-eu 5 lafkhoer aer-eu, jan-eu baqdanae nymq-mr aqdui Miqyaer-anr tsaqler canler ghaq-euq mirnae, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae Miqyaer-anr tsaqler joerler-euq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer-anr tsaqler joerler-eu gharduq, Yeqsur aqyawf-euq ghawrmawr arnavni yadaq arnavni yashaq-awr, aqdui gharduq shirdan naeqlaf-eu nga. Micaer yawmuiq-eu tiqkanr dovlarni, miqdzaq nae puivner puivner-aer diqpuq nae dae-eu lof-aer, Yeqsur aqdui tsawrhaqzaq yawmuiq-eu tsawrhaq pyeuflarni, aqyawf-euq ghawrmawr yawshaq yawyanq-awr lawrdan saerdan naeqlaf-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur ghaqler jir-awr ghofdaef lar-euq mirnae, aqdui yawmuiq-eu micaer tiqkanr lof-aer pyeufdov lar-awr, Miqyaer naeq-aer tsaqler joerler nya lar-euq ma. Aqdui Kali-anr jan-eu mirnae, nymq-mr aqdui daefluf jawrluf-eu Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu guiqlanq lafkhoer aqyawf aqdui-anr sheuqanr naeqlaf-euq mae. Miqyaer aqdui-anr yawshaef khanqsaer biflaf gar aqdui noeqtmq-awr nuima huiqkhar ya-eu ma. Shaq-eu yanq-eu jeq-anr yadaq-eu jeq jav-eu mirnae khawf, aqdui nuima huiqkhar ya-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, khoer baqdanae aqdui daq coer or coer lar taef-a laer siqnya ma. Aqdui daq coer or coer-eu baqdanae lawqhaw-eu jeq-anr ghaqler-eu tsawrhaq deuq laer Miqyaer aqdui-anr sawr naeqlaf taef-a. Aqyawf khoerlof-aer sawr naeqlaf-eu baqdanae noeqtmq-eu jeq javlar taef-a. Khoerlof-aer noeqtmq-eu jeq javlar-euq baqdanae nuima cawvkhar maqpar ya mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nae aqdui-anr biflaf-eu lafsawq pyeuf-eu muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-eu lafkhoer, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq aqdui-euq nuima lafkhoer saeranr naeqlaf-eu baqdanae mae. Aqdui lafjeuq sarkhar maqya-aer saqluf ngae, Miqyaer nae tserdov taq-euq aryamq-anr khaqyae-eu tsawrhaq deuq pyeufluf-eu aqdui-euq gharduq Kali shirdan naeqlaf-eu mae. Teumirnae, gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, smr tiq kanq miqdzaq nae puivner-awr diqpuq nae maqdae-euq gar-aq, muiq-eu micaer tiq kanr maqpyeuf dovlar nya-a. Maqpyeuf dovlar nya-eu lof-aer, maqnar-euq gar-aq, maqghaqler nya-a. Heu tsanr-euq lafkhoer garkawv yawhuiq oeq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, ghaqler-eu tsawrhaq deuq mae. Ghaqler-eu tsawrhaq deuq-euq lafkhoer smr jeq maeqnaeq laf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, ghaqler-eu tsawrhaq deuq khawf yanar yagawr-awr shaqyanq yadaq mae. Heujeq-eu lafkhoer smr jeq maeqnaeq laf-eu mae. Smr jeq tiqjeq, ghaqler-eu tsawrhaq yanar yagawr yashaq yayanq khawf, shaqyanq-anr maqngeur arpyar-anr khawtsov taq-euq mae. Heujeq-eu lafkhoer nyiq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, ghaqler-eu tsawrhaq yanar yagawr yashaq yayanq-eu khawf, shaqyanq-anr yadaq luf ngae, ghaq yurduq povmawr taq-euq mae. Heu lafkhoer nyiq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe aer dzeur laf-euq garkawv yawhuiq oeq jeq lafkhoer anr-eu tiqjeq sar-ir tiqjeq aqdui-anr maeqnaeq laf-eu deuq yawmuiq-aer dzawgeuf-awq. Yawbae jeq maqnar-euq gar-aq, maqghaqler nya-a. Teumirnae, ghaqler-eu tsawrhaq aqjeq baqdanae ghaqler nya ta. Tiqjeq-aq, Yeqsur baqdanae ghaqler nya-eu mae. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae aqdui-anr bi ghaqler laf-euq Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq kar-eu. 1 Gawrliqtu yawhuiq 15, yawnyir 57-anr hawsher, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr ghoe-awr aqdui-anr ghaqler-eu jeq biflaf-euq Miqyaer-aq, guiqlanq huiqluf-ur. Nyiq jeq tiqjeq ghaqler jir-euq mae. Aqsurghaq baqdanae ghaqler jir nya-eu ta. Aqdui-anr gaq-eu ghaq baqdanae khoerdeuq dawqtawvluf-anr aqdui ghaqler jir-euq ma. Smr jeq tiqjeq ghaqler-euq tsawrhaq deuq Miqyaer-euq lafsawq ya-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, naqbawr khar tsof-eu tsawrhaq Yawsanr Miqyaer Kalizaq armur deuq-anr aernaeq-eu dawq yawmuiq-aer narhaq-awq. Ghaqler-eu tsawrhaq-anr-aq, saflar-anr bidaef lar-euq arbawr-euq arsiq yadzaq ni, ngar aqyawfmaf-anr aqkawq-aq bif ma. Arbawr khoer-aq, Miqyaer-euq baqlaqdirsuv lafkhoer daef-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, baqlaqdirsuv laer aer-eu-aq, saflar ghaqnaq naqduq-anr aer-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 11, nyiq deuv tiqdeuv par aer-eu, naqbawr khar tsof-eu tsawrhaq Yawsanr Miqyaer Kalizaq armur deuq-anr aernaeq-eu dawq yawmuiq-aer narhaq-awq. Nyiq pov tiqpov shir-eu jeq-aq, ghaqler-eu tsawrhaq-anr tiqjeq-iq maqjanr nya-a. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 17, smq deuv tiqdeuv, naqbawr khar tsof-eu tsawrhaq Yawsanr Miqyaer Kalizaq armur deuq-anr aernaeq-eu dawq yawmuiq-aer narhaq-awq. Ghaqler-eu tsawrhaq-anr-aq, yaftaq-euq maqnav kaqmur khawr-eu khaqlo lopyur tiqsiq ngar bif ma. Khaqlo lopyur khoersiq-anr tsawrmyanr yawshuif boftaq-euq mae. Khaqlo khoersiq-anr ya-euq ghaq maqngeur nar, tsawrmyanr khoermyanr-anr tiq ghaq-iq maqsiq nya-a. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 5, ghaqler-eu tsawrhaq khoerlof-aer ghae-eu maeqtsoeq yawpyur yadm taef-a. Saflar daef-eu jarlar lafkhoer ngar aqyawfmaf-euq tsawrmyanr-anr maqshir byov. Ngaq Da-euq maeqshi maqaer, aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer-euq maeqshi maqaer, teughaq ngaq-euq tsawrhaq ma laer ngar aerdov ma. Ghaqler-eu tsawrhaq ngaq-euq Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer khawryeur pyeuflarni ngar jawr ma. Aqyawfmaf aqmyanluf khoergar jawr taef-a. Aqyawfmaf-euq khoertav ngaq-euq Miqyaer-euq tsawrmyanr, ngaq-euq Miqyaer meuq-eu tsawrmyanr hawr-eu ngaq-euq tsawrmyanr yawshuif ngar boftaq-euq ma. Miqyaer-euq meuq khoermeuq-aq, ngaq-euq Miqyaer jawr-eu mq-anr nae yaqkale luf-eu Yeqlursaqlaeq meuq yawshuif mae. Ngar ghaqler-eu ghaq pyeuf-awr, ngaq Da-euq nuirmanq manqma-anr ngaq Da naeq-aer nuirluf-eu lof-aer, ghaqler-eu tsawrhaq-anr khawf, ngaq-euq nuirmanq manqma-anr ngaq naeq-aer bi nuir ma. Naqbawr khar tsof-eu tsawrhaq, Yawsanr Miqyaer Kalizaq armur-anr aernaeq-eu dawq-anr yawmuiq-aer narhaq-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu-aq, yawbae-euq kawv ghaqler-eu tsawrhaq deuq-euq garkawv mae. Garkawv nyiq jeq tiqjeq, ghaqler-eu tsawrhaq khawf, yanar yagawr-awr, shaqyanq jeq khawf yadaq mae. Heukawv-euq lafkhoer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu smr jeq anr mae. Tiqjeq-aq, Yorhaq yawhuiq 16 yawnyir 33, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar baqdanae nawmaf nuima sarlaevni ghae-eu jeq yani, ngar nawmaf-anr dawq heudeuq aernaeq-eu ma. Nawmaf mirtsaq heu khoertav shaq-eu yanq-eu jeq-anr yadaq taef-a. Aerkhawf, nuima yif-awr laqkhaq caer-awq. Ngar mirtsaq-anr ghaq-eu ma laer aer-eu mae. Teumirnae, shaq-eu yanq-eu jeq yadaq ngae, shaqyanq-anr maqngeur, arpyar daqtaq-eu gar-anr hawtsov taq-awq. Yeqsur-euq nuima sarlaevni ghae-eu jeq yani, shaqyanq-anr maqhaw ni nuima yif-awr laqkhaq caer-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq shaqyanq khar keuvle-eu naq-iq iqbax baqdanae taef maqngeur-a. Aqdui-euq daef-eu zir arpyar daqtaq-eu gar-anr aqdui anrler nya nga laq laer keuvle nya mae. Smr jeq tiqjeq, shuir-anr miqdzaq lafkhoer lawqhaw-eu lof-aer, nuijan yif ngar laq, nuima yif ngar laq laer shaq-eu yanq-eu deuq keuvle nya mae. Teumirnae, Yeqsur aer-eu, Nuima yif-awr laqkhaq caer-awq. Ngar mirtsaq-anr ghaq-eu ma laer aer-eu mae. Shuir dawqmawf-eu tsawrhaq, muiq maqmuiq-eu miqdzaq nae ya lawqhaw-eu mae. Teumirnae, nuijan-anr shaqyanq nae ya lawqhaw mae. Shaqyanq nae lawqhaw ngae, cawv-ir-euq tsawrhaq arpyar daqtaq-eu gar maqanr keuvler nya-a. Yeqsur aer-eu, Aqyawf-euq nuima sarlaevni ghae-eu jeq ya taef-a. Shaq-eu yanq-eu jeq yadaq khawf, nuima yif-awq. Arpyar daqduq-anr hawtsov taq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui jan-eu jeq shuir navmaqtser arpoeq khav-eu mae. Garkawv smr jeq tiqjeq, ghaqler-eu tsawrhaq yanar khawf, shaqyanq-anr maqngeur, arpyar-anr hawtsov taq-euq mae. Heu-euq lafkhoer nyiq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, nawq nae noeqtsov taq-eu jeq nawq-anr bi ghaqler-eu mae. Heqbyaer yawhuiq 12 yawnyir 1 hawr-eu 2 lafkhoer hawsher, jan-eu jeq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq deuq-aq, aqdui-euq tiqjawq tiqbyan ni jawrluf mae. Khoermirnae, garma-anr kharjav coeq-eu yawqjeq navluf-anr aqdui teuvlaev-awr, aqdui-anr deurgeuvni lanrtaq-euq iqbax-anr baelaev-awr, aqdui maeqshi lavsav taq-euq garma-anr nuima zifdan ni taq-awr caevghae kar-eu. Caevghae luf ngae, aqdui myavnuiv Yeqsur-anr khawtsov taq-awq. Arpyar daqtaq-euq yawcuiv-anr khawtsov taq-awr caev ur lef-awq. Nyiq jeq tiqjeq, lawqhaw-eu jeq nawmaf khoertav keuvle ngae, laqkhaq caer-awq. Laqkhaq caer-eu jeq laer shawr-awq. Yaqkov yawhuiq 1 yawnyir 2 lafkhoer aer-eu, aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, lawqhaw-eu jeq ghawqmya jeq-anr yatanq puq ngae, yawmuiq jeq keuvle-euq lof-aer laqkhaq caer-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq jan-eu jeq-anr lawqhaw-eu khoer-aq, nawmaf-anr daq coer or coer-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Nawmaf tiqjeq-iq aerkhar maqya ni byan-eu lof-aer tsawrhaq pyeuflar nyani, aqmyanluf maqcaevler ni daq dzeur or dzeur nya-eu yawduq bibaw-awq. Arpyar daqtaq-euq yawcuiv-anr khawtsov taq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv oeq jeq tiqjeq, ghaqler-eu tsawrhaq yanar yagawr-awr, shaqyanq-anr yadaq luf ngae, ghaq yurduq povmawr taq-euq mae. Aqdui ghaq baq ngae, Miqyaer aqdui-euq ghaq pyeuf mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 12 yawnyir 9 hawr-eu 10-anr hawsher. Pawrluv aer-eu, Saqyanq heu yurdzae naeqlaf laer ngar Sanqpaq Yeqsur-anr smq pov keuvni shar-euq ma. Aerkhawf, aqyawf aer-eu, Ngaq-euq guiqlanq yawdzanr nawq-euq gharduq lof taef-a. Ghaq baq-eu tsanr ngaq-euq baoq byanlar taef-a laer aernaeq laf-euq mae. Khoermirnae, Kali-euq baoq ngaq-anr aqmyanluf joesmr laf ni, ngar ghaq baq-eu deuq-euq garkawv nuima huiqhuiq-aer laqkhaq caertavni aer-eu ma. Khoermirnae, Kali-euq gharduq yadaq-eu jeq-anr ngar laqkhaq caertavni daq-euq ma. Ngar yadaq luf-eu deuq-aq, ghaq baq-eu yaeqbawq saerlu-aer aerlar-eu, shaq-eu yanq-eu, khaeqlar khavlar-eu hawr-eu, yawr shuqshaq-eu heudeuq mae. Aqjeq mirnae aernar, ngar ghaq baq luf ngae, ngar ghaq khavluf ma laer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, nuima yiqduq hawr-eu nuima taqduq taqngaer. Pirlirpiv yawhuiq 4 yawnyir 13-anr hawsher, aqdui-anr heulof-aer maeqnaeq laf-eu mae. Pawrluv aer-eu, Ngaq-anr ghaq bifnaeq laf-eu ghaq-anr ghoeghoe-aer ngar dawqtawvluf mrnya sharnya ma laer aer-eu mae. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 28 hawr-eu 38 lafkhoer aer-eu, aqdui ghaqler jir-euq ma. Miqyaer-anr khargaq-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq dawqtawvluf lafkhoer aqyawf yawmuiq jeq bidov lar mae. Miqyaer nae noeqcaev taq-euq lof-aer pyeuflarni, aqyawf aqdui-anr kur-eu mae. Aqyawf-euq zaqyo-anr durler ni, aqyawf siqnya-eu tsawrhaq-anr aqyawf tserdov-euq mae. Aqyawf nae kur-euq tsawrhaq deuq khoertav Yeqsur aqyuif yuifshaq ghaq bigeuf-eu laer janr-euq mae. Miqyaer-aq, aqyawf nae kurtaq-euq tsawrhaq deuq yawtsaq yawdawr tsawrhaq bipyeuf lar-eu mae. Yawtsaq yawdawr bipyeuf lar-eu deuq-anr yawshaef bif-eu mae. Teumirnae, aqdui Kali-euq ghoer-eu gaq-eu lafkhoer jawrluf nar, aqgeu jeq nae aqdui-anr larghawq nya ta. Shaq-eu yanq-eu jeq-a laq, khaeq-eu khav-eu jeq, maeq-eu shuf-eu jeq, miqyaq micaer heudeuq nae larghawq nya ta lor. Jarlif lafkhoer boftaq-euq lof-aer, ngamaf nawq-euq gharduq tiqnan nan gar saef-eu gar yadaq luf-eu ma. Saef ma laer aercaev taq-euq yawr lof-aer, aqcawq ngamaf-anr sawv taq-eu mae laer boftaq-euq mae. Aerkhawf, aqdui-anr gaq-eu ghaq baqdanae khoerdeuq dawqtawvluf-anr aqdui ghaqler jir-euq ma. Yeqsur-anr khawtsov taq-awr caevghae kar-eu. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf ngaq-euq aryamq heugar jir maeq de. Aqnan aqzanq par khawf, Miqyaer ghoer gaq jeq tiqcanr-iq maqpov maqpar-a. Ngaq-euq Miqyaer-anr jaceuq paq-aer geur mae. Siqhuiq siqmanr paq-aer geur mae. Mirtsaq tsawrhaqzaq-anr gaq-eu mirnae, aqzaq khoertav kamq shir mae. Nawq-euq zir gharduq, ngaq-euq zir gharduq, Miqyaer nae iqbax tsiqshawr jir mae. Miqyaer-euq iqbax tir, aqdui Yawqghaq navluf noeqmawr taq-euq jeq jav mae. Noeqmawr taq lof-aer laejae-awr irkar beu. Tiqpov nav ghaq baq-euq jeq jav taef-a. Aqjox-aer pyeuf khawf, or-awr nae ir-awq de. Ir-eu garma navni kar-eu khawf, ghaqdoe doe-awr saryanr jeq keuvle ngae, myavbi dov-awr bugaq-eu jeq keuvle mae. Aqsur ghaq ngar cawba naeqlar-eu, Sanqpaq Yeqsur-or, nawr ngar cawba nya mae. Aqgaf jawr-eu khawf, Yeqsur aqdui-anr gaq mae. Aqda Miqyaer-or, nuima heusiq bi ma. Noeqtmq taq-eu jeq tiqnan ngaq dui ya taef-a. Ir-eu garma navni kar-eu khawf, Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf nae yagaq-eu garkawv deuq-anr maqghov shaw nya-awr, narhaq mawf-eu maqaer, yawdaef daef-eu lafkhoer ghaq byaev byaev-awr, noeqshaq noeqzanq luf-eu maqkaq, guiqlanq bi sharcaw mawf nar, ngamaf guiqlanq sharcaw naeq ma. Hawr-eu Miqyaer gar mr-eu lafkhoer, tiq ghaq tirghaq cawqcawq mawf-awr, nuinoeq nuidur bifmawf-eu maqaer, Aqkaq sanqbof, Taiq sanqbof, Manq sanqbof, Laqbuiq sanqbof, Lar sanqbof, hawr-eu Gaqlaqpyur sanqbof-anr nae ngamaf jawrgar sanqbof bofnaeq laf-awq de. Aqkaq Radio, P.O. Box 14, Chiang Rai, Thailand, 54000 000. Tiqpov paraer ma. Aqkaq Radio, P.O. Box 14, Chiang Rai, Thailand, 54000. Hawr-eu dawq ngaeqcawq mawf nar, 0813664364. Hawr-eu 0808496493. Naqbaf heu nyiq hmq-anr ngaeqcawq lef-awq de. Nawmaf ngaeqcawq lef-eu gar ngamaf dawqluf mar de. Nawmaf yawqghaq navluf khoertav Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Hawr-eu Miqyaer nuisar of-eu jeq bi keuvle luf-ur.